O mia ngar mia pagis he koup kim ngar lenar kmeharom o kerkeknen. Vanangko suvrum endom sim na mi koup kim mar tok. Ei ko tesi kam ya ngang a mhel to enda kam vle vgum a kapnes to nga a kleng a kre to klalout ko porum ka ngoru hek ngam mugon ma hom linhak en kam yor. Wanang enang the kala ngangain na herom a kerkeknen tang ngangain wa ngem yapsom ko pum kalokik. He enang the na reit gung ka kerkeknen to endo wa ngyak kol ka kerkeknen to endo patiang iting. Wa enang the na kering yin kismang te aktek hori orom alomin kun nama kol khatu atiang tuk wa ngyak lol karo kerkeknen ruken ruk patiang iting kat. Yungol dei penser pkam ngakrongong tuk mangenut morkam lol omia ngakro kerkeknen patiang iting enang tuk kat. Enang the mula ropo patruk mor namuk mandok ngaplout kis enang aho to amastat kekhek ko kehomi luthak tom wer kis kam lol omia ngaro kerkeknen patiang iting to katarhe. Mungnek na enang the tang namuk kalkayangang napkotek ko wangai ha ek piskok min wayek isgi kamreang ilakal yeto endote orsang na hemik. Homikut nop hak konger klewak reang kamomrut ilaro ol na en meha ngangain kisko nyaemik wangaiwe ngaisim kut nop na to endoyek en nerlik emik wakiwe kopekam jin. Hek mikie menang tok muk muak rumor haruk enut tilik nganguk meharmar tokat ko enut kelasri ormuk. Yesus tangayam Jerusalem vap hek ikia mangelaut tot kel tot mange Samaria wa Galili tot pis rek wik ngok na maring matlang to wa bugum mo mia ruk lok tiek oro majur to alepra ko ngatavle ko malagen mok mang vap hevle vokom he. Molep to jina Jesus ngambrung orwani. Waherangai he hembra kenam mula robok ngango pris. Togia ka mangalut ko ngatangai ngaroyor ngat herinop ko mangarkat ngai. Tolang tom namar tuwokom ko kawok taktam mokkat tot teknik pis ko kime Yesus tubul kek kupen haram hekan prim. Wa mhel to eda nungen Yudae e navrong rek lang tojok kong Samaria. Muk tugu suruk lok tiek ko harmuk ngola. To yintuk yinda wanang ilena rakuruk ngeram. Wakman ko nungayun datang teknik kam kan primenut. Wanang yinda brong rek lang tojok tukta yeknik. Wako tewani ekam ko yekor nemin mandok ko here harom jin pumilayor he heng yakhop hek ngai he. Dia makol halang to pariso akurung ngetare nga Yesus te. Wala sim hawe ngurna tim na mani kol khatom sim menut katavko nerapis va Yesus koripa ngarte. Mutholo Ishak kambuko mongel mirakor kamnur mangenut katavko bugu martoke waomia ngatlokis kam kenam ngangarle narkat ko termipis he. He anda muk muk he. Kosme min nganguk. Wanang mnamokol khek ruk tarang mang, mugarangan nor hek pang hek komia ngarahawete muwokomna enko ho wa ngarahawete o edagi wanang muakor kamrangamuk mru ekmar mike mare ekam komia tu surkok naik jek ngarmiam nurmang akol khato ak serkim ko ngarmia woko mam helto man mawol khato dok enang ko miang mawoko makot kon mawurmik klik hek sasang pirik kam wale rawol kha karongit ngol tugus. Ngarsim kut kaina ngartok ekam ko kunna mokol khek ruken ruk tenik tarang mangakus kota wubuo momia tugus omiang mahiwok mempnes angen kim reip angai wie wa palingam nglas ngai kis makol khato eno amar ntakar mnam kalangail. Ei narsim table enang tok arhe mnamakol khato ak serkim ko mia ngarasan krip ki mam helton kong man mawol kha ko enut nerakhenam mammok. Kom nama serin to edo alomhel alomin nakum konit. Kom nama he patiang wainut nera waing tang nangli kam nang lang tu. Watable tokat ngangalu belam alomin. Kong nakum non hop wainut nera waing tang nangli kam nang lang tu. Nerable gia nang tokat nganguk. Ko endo nambu kelong tok mangkang orsang to mumie. Wa nerla kolak talhok to kamplong beli ko kimenut nik nike. Wanang endo nam raslak orom kangorsang to mumie. Heram hel to arhe, nerak kolak talhok to kambleng nik nik. Ngol akol khato edo nak pis mangortame. Bugar mrabu om akol khato endo, gia nang ko atal koun mabu ko masilang kot kaimik. He kam nur mangkat, tok wet ngai mang.